Rekomendasi intro kita buat Jackson. Nah, ini yang part 2-nya nih. Lanjutan dari yang part 1 nih. Nah, kamu masih ingat kan yang part 1-nya itu ya, saya buat beberapa bulan yang lalu ya videonya ya, seperti ini. Nah, di part 1 itu ada yang komen ya, guys. Ada beberapa yang komen ya. Komennya begini. Bang, noise-nya parah banget, Bang. Atau gila lu, Bang. Noise-nya parah banget ini. Saya ucap terima kasih yang sudah yang sudah komen di video saya yang part 1 ini. Nah, itu saya vakum lah itu waktu saya cek sound itu suara distorsinya langsung dari ampli. Jadi itu nggak perlu pakai power supply, efek distorsi sama noise gate ini. Nah, di video part 2 ini, nah ini baru nih saya udah pakai ini nih power supply ya, dan efek 1976 ini efek distorsi dan juga bisa delaynya juga, dan juga noise gate untuk meredam atau menghilangkan suara noise ya pada saat kita lagi nggak main gitar tuh dengungan ininya sudah hilang kalau pakai noise gate ini. Nah, ini langsung saja nih guys ya, nih saya kasih contoh referensi buat Jackson dengan mainin intro atau gitar-gitarnya nih yang bisa kamu mainin nih supaya kamu terlihat keren, terlihat jago main musik rock atau metal atau grunge gitu loh. Bisa depan sama-sama pacar atau teman-teman nongkrong, atau juga pada saat kita lagi sebelum memulai perform di atas panggung ya. Langsung saja nih.
to disregard. Handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see these scars. Oke, itu tadi saya sebutkan barusan ya, rekomendasi untuk check sound atau mainin riff gitar di depan teman-teman kamu, atau mungkin saat lagi di atas panggung lagi check sound sebelum kamu mulai perform. Nah, untuk video selanjutnya kira-kira mau bahas apa ya guys? Silahkan tulis di komentar ya guys. Kita mau bahas apa lagi videonya selanjutnya ya guys. Alright.